Bo ibyo bigiye kudufasha hariyo hajya umuntu ashaka kugenda kurondera amakuru hariyo amapoint kome atigizwa kwiyumvira maki kwa bijya byose hariyo bamwe tutari dusanze tubimenyereye twaciye turonka ko umva twaciye turonka ubumenyi kugira umuntu agiye kurondera amakuru amenye ibintu ashobora kwibaza ko kugira azene inkuru iri fiable. Umva naho amaradio adasanzwe ariko arakora nibaza kuri net amaradio arakora kandi tukaba dusaba leta kuko yafashije uburyo bwinshi mu bintu bene ibi ko yofasha amaradio yoba yugaye kugira yugurure yatanguriye gukora ukuntu byari bisanzwe akora. Amaradio yugawe abamenyesha makuru bari ngaha kandi twebwe nkishira hamwe y'abamenyesha makuru ntidushobora guca tubari kuko birakenewe ko guhura bagaharira ku bintu ibyo byonyene n'inyigisho hanyuma iyo bahuye bakiga mu mutima bararema bakumva kumbure ko bakiri muri wa mwuga wabo. Twebwe rero mu gihe byashoboka ko biga ntitwari kureka ko kubatumira ngo baze kwiga ngo nuko amaradio yabo yugaye. Kumbure hari n'uwavuga ati ninaguma mu nzu sinje guhura n'abandi sinzi ingene nja kumererwa mu mutima sinzi nibishobora kunshikira. Twebwe rero twavuga tuti umunsi ayo maradio azoshobora kugururwa mu mutwe abamenyesha makuru mu mutwe nibazoba barazimanganye azokugururwa bashobora kubandanya bakora nkaho boba bagumye bakora.